Saya tanya beliau, "Pak Kiai, agi panrengnge nanae na macca?" Masak tempe. Begitu. Kemudian dia mengatakan, "Ndak. Ada memang." Aga ternyata engka narampe ku lalenna kitta'e dan itu yang dia pedomani. Makkeda iya ko mattampu'i makkunraie pas awal bergeraknya, nadapini umur 4 bulan, 121 ya, 100, ya, 21 ya. Pas 4 bulan, malam ke-121, sebenarnya pas kedo nanae, iya ko meloki matinro ko wenni, tomi ko wenni. Kalau mau tidur malam, ajenneki. Ko puraki majenne, takarawi wattatta. Kemudian bacakan Fatihah lima kali. Sisa lokko Nabitta dan empat kali kepada setiap ulama wali kutub. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Kemudian yang kedua, khususan ila Syekh Abdul Qadir Al-Jilani al-Fatihah, Syekh Ahmad Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Itu lima. Kemudian minta berkahnya, itu namanya bertawassul. Makkedai Puang, talengngi barakka iya nana utampue turu pada toha barakka engkae talengngi tau panrita. Makkedai Gurutta Kiai Halik, iya ko jaji anakmu dua, iya ko de nancaji tau panrita mancaji wali. Itu pesanna Gurutta. Yang penting aja muanre anre haram. Itu pesanna. Tapala mosenni eppae to. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Lima dengan Rasulullah. Iyaro. Iyaro tabacang. Itulah namanya bertawassul. Makanya, kalau ki Juppandang, leppangi ko Mangkoso. Leppangi ko Mangkoso, ko Barru. Siaraiki burukna gurutta, bacangi Fatihah, ko pura baca Fatihah, illau donni, aja to ko gurutta millau, ko ki Puang Allah Ta'ala. Akkeda bamokki, e Puang, talengnga kasi barakka, talengngi barakka anak-anak dan keturunanku pada barakka engkae talengngi tau panrita. Itu namanya bertawassul. Iyami nasala ko makkedaki, "Oh Puang anu, passalama'ka," iyana tiaseng tawassul. Itu tidak boleh. Musyrik. Pada iye tu ko engka tau lette bola baru, engka lao bolana, ita macantik bolana, we, mudah-mudahan kasi engka to bolaku pappada iye. Pada mu iya tu. Ko toloki buru e napa to millau doa, e Puang, mudah-mudahan kasi talengnga barakka, taletti anak-anakku sibawa keturunanku pada barakka engkae talengngi. Sama. Ndak ada bedanya. Tapi mega makkeda kuburiun, la kurang paham. Iya. Ini kan yang banyak. Gurutta Sidrap banyak. Ka Gurutta Kali Sidenreng, ka Gurutta Kali Pabbaja, banyak. Gurutta Makka Abdullah almarhum, banyak. Itu ulama-ulama kita datang ziarahi kuburnya. Kemudian berdoa, doakan dia, kemudian berdoa. Illau doangi, makkeda engka dalelena, engka, tabaca ko massempajangi, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle. Kega, ulama dikasih nikmat karamah, ulama dikasih nikmat keberkahan. Itu yang diminta, tapi aja nagangka anakta, tapalliwangi anakku dan keturunanku. Iyami ko makkedaki anakku, betta appota tu. Nah, itu. Mega tau leppami doana ko rokku capana, lakkaikku, galukku, darekku, manukku, itikku. Kumanami. Itu. Ya, doa itu sampai ke anak-anak dan keturunan. Makanya rata-rata ulama itu, iya ko dena ko anakna, okki appona mancaji tau panrita matu. Karena memang doanya dari situ. Magi na anakna de nancaji ulama, karena mancaji pengusaha, karena masih ada orang tuanya yang membimbing. Tapi magi na appona nappa mancaji tau panrita, karena ulama ini sudah wafat, ada penggantinya. Makkiro nasaba de nasidapi. Madari to kata, "Wih, engkaro anakna gurutta je ka mancaji ustaz, de ka mancaji ulama jero." Appona he nappengka. Magai? Karena memang anak-anak itu masih ada bapaknya yang menjaga. Ya ko melo tasala he, kajaki. Tapi ya ko appona na, kan de digagai. Ah, di situ lahir lagi, muncul lagi. Makkiro. Jadi, itu ampai lokai pertama, pa itu lokai madari de niga indokna, tapi engka batakna. Kenro-kenro ilette, ya nangka mui batakna menre tu. De, istilahnya de namelo malaisang iya tu. Makko mati tu wija-wija. Iya nangka mo tatanamkan, insyaallah. Nah, ini penting. Makanya itu wasiat saya. Jadi mappamulai paddoangeng ri wettu, pammulai yakki buana, ajenne memangi nappa berhubungan. Jadi iya tu beneta tania muhrimta. Iya ko sigessai olina lakki sibawa bainewe dega palleppina batal jenne. Imanta Syafi'i. Makkeda manengka? Iya memang istri itu bukan muhrim menurut Syafi'i. Aga pale? Makkeda iya ko muhrim itu ada dua syaratnya. Yang pertama tidak boleh dinikahi, yang kedua tidak boleh digauli. Nah, iya bainewe inikahi, iya bainewe digauli, makanya dia bukan muhrim. Orang lain yang dimiliki. Hak pakai, tania hak milik. Dah, tapahani? Di situ kaidahnya. Makanya Imam Syafi'i makkeda nasiga solina rone makkunrai benewe istri suami istri itu batal wudu karena dia bukan muhrimnya. Dia orang lain. Makanya tidak boleh dia memuhrimi istrinya kalau berangkat ke tanah suci. Kalau dikatakan muhrim, tidak. Karena muhrim itu, mahram itu adalah haram digauli dan haram dinikahi. Nah, iya bainewe, nah, iya sisa natu. Itu. Oh, cuma Imam Malik mengatakan, tidak, dia sudah dihalalkan karena pernikahan. Ah, itu. Jadi beda toh. Tapi Imam Syafi'i, makanya de' namelo tarima Imam Syafi'i, maka de' nasiga solina baine sibalakkai, de' ga pallapi'na. Tetap batal jenne'mu. Makkedai Aisyah, pura majjenne' Nabitta, nappa nabau bainena, nappa lo massempajang de' na najjenne'. Makkedai Imam Syafi'i, aganna nabau. Iya ko sara'na nabau kan kapallappi'na. Ika de' tu nasigessa. Itu jadi, ini mappangewa, makkedai Aisyah, puraka matinro sibawa Nabitta, motoka tengnga benni sappuru, sappuru sappai Nabitta. Ternyata ukapesa Nabitta mappamula ajena lettu uluna, oh, sujui Nabitta. Bikene batali jenne'na rone lakkai ko sigessa sibawa baine. Paja memani massempajang, makkedai Imam Syafi'i, massempajang ga Nabitta, na makkedani Aisyah sujui, de' na imanenna tau sujui massempajang. Jadi di situ perdebatan ulama. De' ga purana. Makanya ada yang mengambil kehati-hatian. Ya, makanya itu, Pak, mesti kita pahami supaya pikir, oh, lari lokku ya. Jadi ada ulama itu mengatakan, kenapa orang yang tidur juga itu tidak batal wudunya, dia mengatakan batal. Imam Syafi'i kan mengatakan kalau dia tidur duduk tidak batal. Ada ulama mengatakan pokoknya semua tidur batal. Kata makkeda mapi disuruh ki majjenne' nappa lo matinro. Ini hakikat toh. Kenapa disuruh berwudu sebelum tidur? Nappa makkeda nigi-nigi majjenne' nalo matinro, namate la tinrona, maka dia mati syahid karena dia dalam keadaan ada wudu. Padahal itu matinro rusak jenne'na. Aga kaitanna? Makkeda to panrita, orang yang tidur itu tidak batal wudunya. De' batal sitongenna. Iya niko moto ina batal. Ndo? Iya niko pesaddingi, jadi ko matinroi de' na batal. Moto pi nappa batal. Jadi iya ko engka tau matinro na matteru mate, de' na rusak jenne'na tu. Apa tania tau matinro batal jenne'na, tau moto ini. Ndo? Makanya tidak ada hukum kena bagi orang yang pingsan sampai dia berhenti pingsan. Ya ko engka tau marenna limangesso, de' to nasempajang tu. Aja na tassempajang limangesso, ko marenna ki gangka limangesso. Hah? Atau matinro ki gangka limangesso, de' nengka toto, de' nengka pesadding, aja na tassempajang. De' nawajiki, atau atama-tamangi, kerasukan. Itu aja na tassempajang gangka mainga. Tapi ya ko mainga ki, tolai manengi. Ini kan begitu itu. Artinya di situlah ulama. Ah, kemudian dalam ilmu hikmah mengatakan lain, tidak. Tania batalna, magi, iya tu jenne' malaika. Iya ko majjenne' itai nonrong malaika. Makanya Jenderal Sudirman itu de' nengka nasalai bolana, markasna, narekko de' najjenne'. Tapi nakui Balanda. Iya ko engka laporan makkeda engka itu Sudirman melo jokka sibawa pasukanna, kami sudah menghadang di tengah jalan yang jalan ko mau lalui, tapi de' nengka nirita ko lalo. Lettu pi okkoro tujuanna nappa engka laporangi makkeda engka ni lettu. Kami tidak pernah melihat ketika kami menghadang. Ternyata itulah yang diajarkan Nabi kepada sahabatnya. Degaga sejarahna sahabatna Nabitta lao massempajang subuh kemudian dihadang oleh Yahudi dan dibunuh. Tidak ada. Magai? Karena Nabi mengajarkan, "Ajjenne' ko ku bolamu nappa lao massempajang parellu." Iyanatu ampai nasuroki Nabitta, "Mego lao pasai ajjenne' ko supaya aja natipuki tauwe." Gitu. Mega, tapi memang engka tu tau, Pak, magampa yala gaganna. Iya engka tau tuli makkita terru. Oh, magampa yala ulawenna itu. Naicampa salengkang. Nah, lagi dia gaganna. Engka metto tu, Pak, tau. Iya namo tu, Pak, hipnotis, Bapak diudu to sappa kada, oh, iya, wedding la hipnotis. Tidak semua. Tidak semua. Iya nengka makkunrai tuli makkita terru, tuli loyo makko, magampa nala gaganna itu. Karena memang sudah dia tidak stabil otaknya. Maka yatta te makkita terru, tapi engka kuncinna, Pak. Saya dapat ilmu dari gurunya ilmu hikmah. Makkeda ko meloki lao jokka, ya ko ciaki nacampa tai nala gagatang ke pabburana. De metto na mejaji. Saya sudah dikasih tahu beberapa itu penghipnotis. De nasa najaji, Pak Ustaz. Namo pekko batemu baca mupake, de najaji aga. Salah satu pakaian dalam itu dibalik. Iya, tapasigilingengngi. Iya ko tania waju lalengnge kosa atau celana dalam dibalik, de na mejaji tu. De na mejaji. Dan saya dapat ilmu ini juga dari Usman Balo. Makanya tu Pak Usman Balo, iya ku iya na hipnotis, tena mo sipulu mana de nulle manre. Yang penting melo napodammo, apa kattamo, apa nasa de nai. Magai, karena itu pakaian dalam ketika dibalik itu tidak bisa. Makanya itu kalau saya ke Jakarta biasa ke mana, kalau kandak ganti pasti salah satu itu. Kemudian namo tu Pak dissengeng masalah menderita de na mettama. Kongka ko tu sibalikang. Ya, itu satu ilmu, Pak, yang dipakai para pahipnotis, dia namanya makkanre. Napodang metto ka, cia metto jaji, Pak Ustaz. Namo pekko batemu baca, ipakkalu, ipakkalu, cia jaji. Itu kuncinya. Jadi, engka tu agaga hanya perbuatan. Makanya di dalam kitab hikmah itu, engka tu ko sigilingangi wajujue, monrioli, monri-monrie. Biasa tu mabbaju-baju monrioli, monri-monrie ko baju kosa. Ibaca suratul Fatihah, ditujukan ke satu ulama itu. Nappa itenra iyaro wajujue pole yolo, nappa igiling. Barakka'na, de nadapi siminggu nengka dalle talolongeng maraja. Itu dikirimkan paket, nasaba kesempatan itu. Tapi aja nupagguru ya. Kemudian, iya tu ampai, itu ko je na sijanna. Sijanni, Ustaz. Ini sudah. Makkie, sitongenna dalam akikah, mappamulai jaji ananae, itu sudah diajarkan kita. Okko mopi tu akikah itu. Ripagguru memenni, magai. Pasanna Nabi dalam tapalu akikah. Iya ko aroani paggenai dua. Napa usahakangi nasinraja. Aja nacidi maraja pembe, nacidi madenni. Kadangkala kan kita begitu. Oh, yang penting kan ke maraja, syaratna mi dua. Nabi itu jangan. Aja lalo mugere duai untuk akikah narekko de nasinraja. Magai, de nulle adele anakmu matu ko maraja. Itu tafaul. Makanya Nabi mengatakan, kalau kau tidak mampu, cukup satu. Ya, ko engka maraja talli cidi, madenni cidi, sitongenna de je tu tamampu. Melomi pagennai dua. Makalasinni tu ko toli makkeda engka sa, aja tamateppa, mape na de nasinraja. Makkiro. Makanya itu isyarat sudah mengatakan cukup satu untuk akikah. Sebenarnya orang itu tidak mampu. Karena dia memaksakan, napagennami dua, nasa yang penting duai. Itu. Nabi mengatakan, anakmu tidak mampu berlaku adil. Berarti iyaro agaga ipake mahakeka, engka pengaruhna lokko anak. Itu. Yang kedua, iya ko makkunrai. Nabi mengatakan, cari yang sama besar kaki depannya. Sappai bembe'e sinrajae aji rioloanna, iya tu ko de nasinraja, macecce tu matu anak. Itani gare. Iya tu bembe, Pak, pro paressa. Saya sering beli kambing di sini, ndak rela yenrekang. Iya ko nita ka, tappa makkeda, oh, aroani Ustaz, makkure ka, makkure, makkure. Mati, karena dia sudah tahu. Saya dapat, memang saya baru kasih tahu, makkeda tasappareng gare marajae, sinrajae aji rioloanna, Pak, makkunrai. Nasappa, nasappa, nasawe 20 bembeku, Pak Ustaz. Dua bawa pada. Ka memang susah, makanya orang Arab itu ko engka bembe'na najaji, nakemmui aji rioloanna nasinraja, apa napassala, karena harganya dua kali lipat. Cuma kadang orang tidak perhatikan itu, Pak Bu. Dan itu tafaul dalam akikah, sennuangeng, misalnya tafaul, sennuangeng. Itu kuncinya. Kemudian Nabi mengatakan, jangan remuk tulangnya, aja mureppai bukuna mallibue, aja mupoloi bukuna mallampe, supaya anakmu tidak patah tulangnya hingga dia meninggal. Kan itu. Jadi ko mahakeka kaka, ipolo-polo ka buku rusuna to? Ndak boleh itu. Mestinya ko bamiro julakka ne lagara sibawa nappa ilegga isana. Kemudian yala balulanna, naibukkurengngi ro bukunna, nappa ilemma. Itu yang paling utama. Kemudian isinya itu yang dimasak. Yo pidi buku rusuna ipolo tallu. Coba deh. Kemudian paha kanan, pang ataunna, aje monrinna, untuk binatang akikah, yalengngi pappimana'na secara mentah. Itu sunnah. Sanrona kuidi, Pak, makkeda maneng mi sanro, sanro to mi mana, sanro to. Pangessa sanro to. Padahal tania sanro itu namanya tabib. Bukan dukun. Onro tona mega, ina mangessa tauwe bid'ah. Musyrik. Karena sabab dena paham. Apa bicara ogina sanro maneng. Pangessa sanro to, pabberru-berru sanro to, sanro to mi mana sanro to, dokter obat tania sanro. Iyanaro nakkeda, pergi berobat ke dukun, musyrik. Padahal tania itu namasuk dukun, yasengnge dukun itu matteppu-teppue. Iya ko mangessa ina sau tauwe yasengnge tabib. Basarana. Cuma engka tau pakei, oh, dukun maneng, aga pengobatan syar'i, Islami, aga marruqyah, sanro to iya tu. Apa namo ruqyah itu baca-baca to. Itu. Mangessai, terapi naseng, na mangessa mati yaseng terapi. Pengobatan akhir zaman, irekko-rekko pangessa mati iya tu. Cuma hanya politisasi pengobatan. Mega apa tau terlena? Ciri-ciri sari, "Assalamualaikum." Anyu. Ini kan jadi masalah. Dan inilah tantangan kita sekarang. Cedde-cedde syar'i, BTN syar'i. Nah, begitu. Karena dia ingin pisahkan mana golongannya, mana golongan lain. Kita toni gare makkokkoe. Engkana Korea Selatan, Korea Utara, ko masigi e. Jamaah yang jingkrang sebelah sini, yang tidak jingkrang sebelah sini. De' masigaru padahal cidi monro majjenne nonroie. Mabbali bola matoi. Kenapa? Inilah cara mengkotak-kotakkan Islam supaya bisa dihancurkan di Indonesia. Selama Muhammadiyah dengan NU masih ada, de' nulle masolangi negara Indonesia. Magai? Nasaba iya ko malanggar anak guru yawa, langsung dari pusat instruksi, "Patennang ero anak gurumu yawa." Tenang. Di NU juga begitu. Iya na kiaina NU mabbicara, "Engka ro pengurus NU ranting okko anu, patennangi jolo, maja naka maddoca." Tenang sih, karena dia masih mengikuti ulamanya. Iyo poko makkoni tappecca-peccani makkeda punggawa nasa elo butoha. Nah, itulah sehingga terjadi peperangan. Syria hancur karena itu, Irak hancur karena itu. Kan kuncinya, Pak. Cuma mega tau de' napaham. Nasatuni alena syar'i padahal dia mengkotak-kotakkan Islam. Itu. Ina tu rasa gurutta Kali Sidenreng, silalona pole magguru tappa melo leang, yang penting de' napada sibai jamae, ngaleanni. Allah. Wah. Nah, itu. Iya, ini. Mohon maaf, saya harus kasih tahu supaya tapahangi makkeda, oh, ternyata begini. Hati-hati. Mega kama koko, Pak. Sampai-sampai semua bank itu haram. Iya ko harangi bangnge, Pak, de'na gaga guru sikola manre anre halal, apa sininna gajinna ko manengi bangnge lalo. Pondok pesantren dibangun, bantuannya melalui bank. Yang paling parah jamaah haji, okkui bangnge mastor, nappa lao Makkah, de' gaga halal hajinna. Iya, boleh. Pikir-pikir ya, Pak. Makanya Darul Iftah Mesir tahun 98 mengharamkan semua bentuk bank karena dianggap riba. Tahun 2007 Darul Iftah keluarkan fatwa semua bank itu halal. Indonesia baru keluarkan fatwa bank haram, terlambat. Nappai moto. Iya, coba. Sisala, Pak. Makkedani ulamana Massere, kumpulan ulama Mesir mengatakan bank halal. Nappai idi makkeda bank haram. Nappai moto. Pura matinro. Nah, ini makanya Mesir itu pengelolaan bank berjalan apa nasaba magai. Itu fatwanya. Sudah dihalalkan Indonesia tu lima pangewang mopi. Halala de, halala de. Onro tona, maccicil motoro, okko mati bangnge lalo. Pegadaian syariah, okko mati bangnge lalo. Pada-pada moi. Makanya susah. Ini yang sekarang mau dibentur-benturkan. Iya namanya gak makkoko apa. Nah, tapi yang bahaya kalau guru-guru yang terlibat. Makanya saya bersyukur kita di TTJ ini mammaulu magampa je titanrei, Pak. Ya nengka pondok pesantren melo tonroi patami anakta. Tapattanai bak gurunna makkeda, "Pak Ustaz, wedding moga riyolliki lao mangaji to mate." Ya ko makkeda de nangaji to mate te, ko patamani anakta ko ciaki ngajiang ko mate. Makkomi tu. Magampa kitanrei. Poda bawa guruna makkeda mangaji to mate moga tekko nakkeda, "Oh, de, paja ini. Apa iya ko mate? Masa ki nangajiang?" Tatta ilemma pada mi olokolo e. Aja ni baca talaking, sama make bid'ah, de. Iya, pokok meloki lemma baka-baka lah, ini kero. Kan begitu. Nah, tidak mungkin na mangajiangangi nasaba memang diajarkan bahwa tidak ada. Makkiro, iyo pokok itanai ko pakapalai itanai mangaji to mate kada tinro, itu selesai urusan. Apa kau itu? Ini magampang, Pak. Kemudian itu makkadang ka mengajarkan magampang, ya nangka pesantren de gatti banderana de na upacara ko siningnge malasa ya tu. Manassa itanrai. Ina de na gaga, Pak, angkana makkoko, Pak, de na hormat ko bandera, Pak, magi. Naseng itu kemusyrikan, nasaba hormat kepada makhluk. Enggak. Itu gare batena putarai. Ndak boleh. Tau matoa lagi, de naga yaseng sungkeman. Itu kemarin ada, Ustaz. Tidak boleh sungkeman. De naga yaseng majjama nappa torroko ibau limanna, de na wedding. Musyrik itu. De gaga, makapoi dio ke tete aji ko mappabotting sungkeman. Majjama nabawi nappa roko. Musyrik itu. Menurut mereka, iyo pui di de, namo to makkaliccu de to namarigaga sebagai takzim, penghargaan kepada orang tua. Namarigaga. Enggak, iya mi ako makkada usompaki, nappai salah. Makanya yang penting adalah kalbu. Gitu kan? Kayaknya itu bahaya sekarang. Banyak sekali yang mengotak-atik agama kita. Gitu. Kemudian, de na urampe manengi Pak Bu, meloni tette setengah 10 sidi. Jadi saya hanya sampaikan untuk semua guru-guru kita yang ada di sini, saya minta di setiap sujud-sujud terakhir sholat subuh kita doakan anak kita. Pello dongengi anak-anakta. Aja lalo talupaiwi millau doangeng ko massempajang subuh. Magi sempajang subuh atau sholat tahajud atau sholat duha, tersuruh. Anak-anak kita yang sekolah di sini, makanya itu ko baca Asmaul Husna di apel pagi kemudian masuk. Atau di dalam kelas dia baca Asmaul Husna. Ya, pi ko tania Asmaul Husna cukup salawat kepada Nabi supaya ada nur di dalam otaknya baru dia mengambil ilmu supaya mabbarakkai. Kalau kita buka dalam Ta'lim Muta'allim itu, engka anak-anak, Pak, de namacca wettunna massikola, ko pesantrengnge, massikola agama de namacca, ko gurunna magguru de namacca. Dia orang bodoh, tapi engka to anak-anak makacca, tapi justru yang bodoh ini tadi dipakai ilmunya di masyarakat. Magai, wettunna itanai makkeda, magi nengka iko bodoh biasa, tapi ipake, Pak, dissengemmu ko masyarakat, engkau yang lebih dibutuhkan. Aga naseng, iya biasa wettukku magguru ko sikolae, de nengka wagguru narekko de wajjenne. Dan ternyata berkah wudu itu menyebabkan ilmunya dimanfaatkan di masyarakat. Yopo iya anak tau macca, Pak, tuli nattungi alena, nassabari tidak ada keberkahan ilmunya. Jadi salah satu cara mendapatkan keberkahan ilmu itu adalah wudu. Ina tu ampe paseng ibu, ko melo massikola anakta tasuroi majjenne. Ya ko lai massikola anakta tasapu-sapui ulunna tabacangi salawat, nappa ko jokkai tabacangi Alam Nasrah. Ko mattangangi jokka lao sikolangnge. Insyaallah engka tu barakka napoleangengi. Itu dibaca. Ya. Ya ko betta ya anakta cia mangkalinga baca, tapatamai limatta ko kadangata, nappa tagili mangolokko idi indo limatta lele wali, nappa ibaca surah Al-Kautsar rakaciceng aja nagessai lillah, nappa iyabberrungeng, nappa ipatadang okko yawana edda'na. Magai, iyatu ampai tau mappasikarawae, maderri napatama nappa napalenna okko yawana edda'na. Magai, itulah dalam ilmu hikmah, narekko meloki tenre'i napessunna tau. Ya, ko engka lakkai paccaicereng, ipakutiro. Iya. Iya, ko engka makkunrai pannanakeng, lakkai pannokokeng, iya bamoro tanongengi. Patama ko kadangata, bacangi na ate na nappa tawerrung aja nagessa lila. Oh, pole laleng. Nappa ipalenna okko. Okkoro tujunna yawana edda'na. Katu luppa-luppa, iyanatu yaseng pattenre napessu. Ko engka anak-anak paccaicereng pangemosiang, iyatu ibacangi. Yang paling bagus itu adalah hari Selasa. Kanja ladde. Pak, namotu to melo bawa anak lao massikola ko dalam ilmu hikmah saya pernah pelajari sama gurutta, esso Salasa mubawa lao sikolangi. Aja na esso Sining. Iya ko Salasa mubawa anak lao sikolangi, insyaallah madeceng iya. Dena panrasa-rasa. Iyami ko waramparang mi molli, alli esso Sining. Magai, iya ko Siningngi molli, dena buru tu nangka patolana. Aja lalo melli Juma'i. Wedding Juma pura sisa pi Juma. Tapi iya ko elei napanrasa-rasa. Karena hari Jumat itu bukan untuk hari rezeki, tapi itu untuk ibadah. Kenapa hari Senin? Karena di situ hari diciptakannya rezeki. Pancajinna papedale, tentukannya rezeki. Magi hari Selasa? Karena itu ditentukannya ilmu. Nah, itu kaitannya semua dengan ilmu-ilmu hikmah. Makanya engka memang to, itu tomatoatta riolo engka memang to. Makkeda, oh, assokko makanja. Magai, itu ada kitabnya. Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi itu ulamanya. Makanya banyak. Makanya di situ kitab kemarin ada di-upload anak-anak itu, Kanzun Najah was Surur. Termasuk Cappu Araba to. Di situ dari sumbernya, Kanzun Najah was Surur. Makkeda Rabu terakhir di bulan Safar, 320.000 musibah napaturung Puang Allah Ta'ala pole ri langi. Iyanatu ampai makkeda tomatoatta, aja muappabotting, aja muasara, aja musalai bola, narekko cappu Arabai. Tapi tidak semua hari Rabu terakhir, hanya di bulan Safar. Cuma tomatoatta riolo nulle de napala, jaji napukul rata. Pokoknya yang penting Araba terakhir, maja maneng. Itu karena dia tidak tahu. Nah, ini kan hanya di Rabu terakhir bulan Safar saja. Saya kira iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Untuk baca doa, saya kasih sohibul wilayah. Alena gurutta Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tallulembang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.